Miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw yaˇ hui peˬ pa chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'aoˍ guiˇ a ve awˬ lawn maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, bon hoˉ bon naˬ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shuˉ yaˇ leh chaw yaˇ uˉ k'oˍ pui ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ kuiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ taˍ peuˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi maˇ mawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hk'a te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve hko hk'aw yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ chehˇ tcuh ve yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ leh, hko hk'aw lo teˇ geh te toˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ piˇ ve, hko chi hk'aw cawˬ ve suhˆ cehˬ ve awˬ shiˍ teˇ ceuˬ le le caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ k'aw ji lo cawˬ ve suhˆ cehˬ ve awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ caˇ k'o, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ leh, chaw yaˇ chawˇ chaw yaˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ.